Pasta. Na mahoro pasta. Yesu ashimwe. Amina. Ndashimiye Imana kubona ndagusanze ngaha pasta. Ndire fese kibazo. Papa siro kugira yoba yaravye cyangwa yarabwaguye no vuga gusa ko yoba yarabwaguye. Afise abana 99 habuze umwe kugira dukwira ijana. Pasta hanyuma uravye ifungurwa dufungura inusu y'ubufi. Rero jewe simpaga pasta ndashaka kusengera kugira ngo nangize ndumva respiration munda. Ego papa uzobufashije kabisa pasta. Jewe nukuri baravyananiye kabisa. Icyo nukire ikibazo? Nukire ikibazo. Kubera ubwo bubasha. Ego pasta. Bwo gusengera. Tuge yaraduhaye. Narasengeye umuntu ari bihanga ngamushirira amenyo. Urumva? Uvuze umuntu yari bihanga. Ndamusengera amenya arakura. Naje Imana ifashe kabisa naje we. Ngiye kugusengera. Neza cyane papa. Nukire ikibazo. Ngiye kugusengera hamwe wenyene kwanza utuvuga ati ndahuye no pastor afise amavuta. Nanje nivyo narishaka pasta. Petit. Ya. Jewe narafata n'amajini nkayatwika. Uvuze? Oya, petit tulia. Jewe narafata amajini nkayatwika. None nanje we sengera pasta. Ngiye kugutwika. Amen. Ngiye kugutwika. Untwika. Hamwe urukura katubugari. Abi wanyu bose bagiye gukata ubugari. Bagiye kumira bukinjira mu ndege. Yo, ni fera nkeneye pasta. Nicyo nari nkeneye n'ukuri. Neme w'Imana turi kumwe naje kuko tugiye gusoma mu gucura inda, mu gucura imimba. Imimba. Apana imimba. Imimba. Ego pasta. Nasikia petit. Tugiye gucura imimba. Mu bajya abantu biwe Imana yagiye gufasha. Ba Musa, Yohana, ba Petero, ba Bartolomayo. Na ba Ibrahimu bose. Urumva? Rero tugiye gukoresha ikintu cyitwa ukwizera. Ukwizera. Urafise ukwizera petit. Jewe ndizera cyane kwitana pasta. Urafise ukwizera. Jewe ndizera. Ukwizera. Je sana kabisa pasta. Voilà. Petit. Pesa? Tugiye gusenga. Gutwika. Zige tongi zose. Z'abantu babi bituma bavuga ibintu bitamererwa neza. Urumva? Zose zinjiri wanje pasta. Zose. Genda twiga nkatanwika n'amajini. Ngaya mfashe. Bunira mu mavi. Apana yiwanje. Oya ngiye kuvunira ziga abantu ingene bagucura. Neza cyane. Ugana byinshi cyane papa. Ugara mapua n'amaso yose gusenga. Vuze ugara amazuru n'amaso gusenga. Nayugaye. Ugara. Bagiye gusenga. Tugiye gusenga. Neza cyane papa. Hamwe biwanyu rwara kata matongi. Yose kabisa. Tu ne fais pas bien. Oui, bien. Bien. Baba kitika. Uliyekuja vitika na mavoka. Naonesha vivimba hivi. Nakuja kuvivunja. Naonesha mandakara haya. Nakuja kuyanyoa. Naonesha maupere haya. Naleta aloe. Baba mimi nasema sasa. Kama mtumishi wako. Nashimama imara nikisema. Ni mnyizina ya Yesu. Katika jina la Yesu. Katika baka. Je ne peux pas bien petit. Tu le gardes monsieur. Mugendi ko davuga ukatiki ndiko ndakata sigatongi. Sikinjira munda. Mira kitu kutazana ubasha. Nani numvise ngo ngatike katika na dinazabonite. Oya. Sawa. Nari muri connection ya leo. Cyane muri connection ya smart. Cyane limited. Tuko turasizana tukuzishira hamwe. Zikazana limikash, zikazana eco cash. Sawa. Urumva petit. Hajya mu byogura koresha zikazana mesh zikanjira munda. Tu ne peux pas bien? Vous voulez regarder ma monsieur. C'est pas compagnie. Oui, monsieur. Labda kwa wisa. Baba mimi nasema nashimama nikitoka kwenye connection ya leo. Naingia kwenye connection ya limited. Kwenye connection smart. Naleta smart pesa. Naleta eco cash. Naleta limikash. Singe kwenye tumbu ya ujamaa. Ndio, yote kabisa. Ribosha yaka. Usabibobo. Na rumba katika lugha 6. Ni katika jina la Yesu. Katika bakachini. Katika bakachini. Eti yangu unanyonga bakachini katika kusema unyonge. Sasa sema unaniambia nikatike. Sasa kama nasema ukatika unanyonga. Niko nakata tongi peti. Inaonekana wewe ni mwesiko. Unaniambia nikatike. Kisha nikikatika unanikatalia. Sasa hivi unaniambia nini?
Sasa inaonekana wewe ni mcheza bongo. Nani? Wewe uko pasta wa bongo. Na kutoka hata.